tengo muchas ganas de jugar. Estoy buscando con qué jugar. Ya te vi, tripita roja. Eso, ahí te tengo. Ya te tengo, tripita roja. Ya te tengo. Eso, qué divertido, mira. Volteo porque como que escucho que ahí viene mi Melissa. Ay, ya llegó Melissa. Ay, quítese, quítese. Seguimos con la tripita roja. Esta tripita roja. Me encanta, me encanta. Déjenme limpio mis garritas. Ahí estás, tripita. Eso, mi tripita. Eso. Hola, soy Kolovich y ya me voy.